Onorab Pravind Jugnauth, bonswar. Le 7 out 2020 a Rose Belle, mo ti poz ou enn kestion. Kouma enn dimoun dan Langleter, Misie Govinden, inn pey enn lot dimoun dan Langleter, Misie Rowntree, 20 milion roupi dan enn kont banker avek enn labank ki apel Coutts pou enn terin a Moris ki, plizier ane apre, inn met sa lor nom ou de zanfan miner? Mo ti dir ou koumsa, met enn gran lord dan ou manti, apre lerla ou vinn reponn, fode pa anmele dan ou bann kreyon. E ou'nn pran 3 mwa edmi pou ou vini le 27 novam 2020, ou vinn reponn seki mo ti dimann ou. E la ou rakont nou enn zistwar. Tout lapopilasion morisienn inn tann ou version. E zordi ou pa kapav sanze sa version la. Enn misie Alan Govinden, so nom se Loganaden Govinden, li aste enn terin, anfin, li aste, li pey 20 milion roupi pou enn terin. Terin la, finalman, fer kontra, met lor nom mo de zanfan, e donk mo'nn gagn sa kado. Sa se lalegasion. Zot pou trouve pli tar. Alor, les mo met enn ti listorik. Efektivman, misie Loganaden Govinden, li depoz 20 milion roupi a Bel Air Sugar Estate avek lintansion pou aste enn terin. An 2008, li desid pou pa aste terin. Li desid pou pa al delavan. E li fer mwa kone, li fer mwa kone ki li pa pou al delavan, li pa pou aste sa terin la. E mo desid pou aste sa terin la. An 2008, Misie Loganaden Govinden e mwa, nou fer enn lak notarye kot le noter Jérôme Koenig, Marie-Louis Jérôme Koenig, an 2008. Enn lak notarye. Kot mo angaz mwa pou pey a Misie Loganaden Govinden 20 milion roupi. Dan sa version la, ou vinn dir koumsa ki Misie Govinden ti vinn get ou an 2008, e li'nn dir ou ki li ena 20 milion li'nn kite ar Bel Air laba. Ofet, li pa ti kit ar Bel Air, li ti pey dan kont Rowntree dan Langleter. Me pa fer nanye, nou al lor Bel Air lamem, li kit 20 milion laba. E aster li pe dir ou kouma, be, li pa pou pran terin la, pran terin la ou. Be mo poz ou enn kestion, eski ou ti dimann Misie Govinden sa ler la, kot sa 20 milion roupi la sorti, ki sa sours sa lamone la? Eski ou ti dimann Misie Govinden sa ler la, eski ena enn papie ki li'nn kit sa 20 milion roupi la ar Bel Air, existe sa? Eski kan enn dimoun donn enn kas, enn depo, li pa gagn papie, enn resi an retour? Eski li ti fer enn bordro, li ti fer enn papie ki pou las enn terin sa? Alor tousala ou pankor reponn la. Nou pou vinn lor la pli tar. Me selman ou'nn vinn dir lapopilasion, ou'nn pran Misie Govinden, ou'nn fer enn papie kot noter Jérôme Koenig ki li pe pret ou kas. Sa 20 milion li'nn kite laba, ar Bel Air la, li'nn pret ou sa. E aster ou pey li tigit tigit. Tou le lane, tigit tigit ou pey li ziska 2013. Parski li so 20 milion, li pa bizin so kas li. Ou pey li tigit tigit. Be azordi mo pou dimann ou, Onorab Pravind Jugnauth, si ou zistwar vre, be koman se fait-il ki ena enn dokiman ki tou dimoun dan Moris pou trouve a lekran la, kot ena ou signatir e ou signatir ou madam an 2004, le 22 zin 2004, sa terin 7023 met kare ki ou pe dir Govinden ti kit kas avek Bel Air pou sa la, ou fini al signe kouma akerer pou sa terin la, le 22 zin 2004. Me tou zistwar ki ou'nn rakonte, 2008, Govinden ti vinn get ou, ti al kot Jérôme Koenig, ou'nn fer papie ar li, lerla ou'nn kone li pa pou aste terin, lerla ou pe al aste, ou pe pey tigit tigit. Tousala inn manti la. Ou pa resi met ou manti dan lord. Kouma se fait-il ki ou ena vander signe lor sa papie la, akerer, ena ou signatir, signatir ou madam, e se pou sa terin ki Bel Air, sipozeman, Govinden ti donn kas Bel Air la? 2004, ou'nn fini signe, ou pe rakont nou zistwar 2008, ou'nn zwenn Govinden, li'nn dir ou sa. Pli tar, nou pou al gete kan Govinden ti vinn Moris an 2008, tousala pou vini pli tar. Napa bliye, Onorab Pravind Kumar Jugnauth, ki zin 2004, ou ti Deputy Prime Minister e Minis de Finans. E kan ou sign sa papie la, zin 2004, ou enn public official an fonksion kom Deputy Prime Minister nou pei e kom Minis Finans. E napa bliye osi ki pli tar, nou tou pou gete ansam, ena lafidavit ki Bel Air inn fer pou explike ki bann dealings ou ti ena ar zot pandan sa lepok la. E tousala pou vini divan. Ou ti al signe kom akerer pou trwa terin. La, nou fek trouv 7023 met kare, signatir 22 zin 2004, signatir ou madam Kobita Jugnauth ek ou Pravind Jugnauth. Mo montre ou enn deziem ki ou pa'nn trouve petet, parski premie kou mo pou montre ou sa la. Ou ena enn deziem terin ki ansam aster, 2673 met kare, ladan ena signatir vander ek ena signatir ou, Pravind Kumar Jugnauth, ek ou madam Kobita Jugnauth, date le 22 zin 2004. Deziem terin ki ou'nn signe kom akerer, le 22 zin 2004. Tou dimoun pe trouve lor lekran. Aster mo montre ou enn trwaziem zafer ki kapav ou pa kone, hein? Ou signatir lor la, ou mem ou'nn signe. Ena enn trwaziem terin, sa fwa la, 3597 met kare, vander inn signe, sa kout la, ou'nn signe tousel, ou tousel pe aste sannla la, akerer Pravind Jugnauth, so signatir, 22 zin 2004. Sa trwa dokiman la, ou pou trouv touletrwa enn sel kou lor lekran aster. Ena enn, ena ou signatir, deziem ena signatir ou avek Kobita Jugnauth, trwaziem ena signatir ou ek Kobita Jugnauth. E nou pe koz 7023 met kare, 2673 met kare e 3597 met kare ar Bel Air ou'nn aste swadizan. Be si ou'nn aste, Onorab Pravind Kumar Jugnauth, ou bizin kapav montre kouma ou'nn peye. Ziska zordi ou'nn montre enn sel zafer ou. Ki ou ti al get Govinden an 2008, se pa li li'nn vinn get ou, napa kone kisannla vinn get so kamarad, e ou'nn al fer enn dokiman kot noter Jérôme Koenig, ki ou pou pey li so 20 milion tigit tigit. Sa pou enn terin sa. Sa lot de terin la aster, dan sa 20 milion la, eski ti ena enn deziem terin ladan, 2673 met kare, wi ou non? Kouma Govinden inn kit 20 milion, me kan ou pe al aste, ou al aste de terin pou 20 milion, konbien lane apre? Pri pa bese dan Moris. Terin grandi, siperfisi ogmante, pri res parey. Lot zafer ki mo ena pou dir bann nou, be lot 3597 met kare la. Dan so kontra, noter, li dir 7 milion sa. Li dir, "La présente vente est en outre consentie et acceptée pour et moyennant le prix de 7 millions de roupies que Bel Air a reçu et touché de l'acquéreur." Lakerer, se ou. E sa dokiman la montre ki la pena madam, zanfan, ou tousel. Pravind Kumar Jugnauth, à monsieur Pravind Kumar Jugnauth. Me 7 milion la, kouma ou'nn peye? Ou bizin montre sa lapopilasion morisienn la. Tou dimoun bizin kone so Premie Minis kouma peye pou terin. Bon, 7 milion, nou fini koze sa, ou pa pe kapav explike kouma ou'nn peye. Nou koz 20 milion la, mo pe donn ou lokazion explike la, hein. Boukou lokazion pou gagn pou explike ankor. Met manti la dan lord. Aster nou get 20 milion la. Pou sa 20 milion la, Bel Air a reçu et touché des acquéreurs. Me zame Bel Air ti resi larzan de ou. Zame Bel Air ti tous larzan de ou. Ou zistwar pe dir Govinden inn vinn get ou, ou'nn al fer enn papie, ou'nn pran kas prete ar li. Kouma Bel Air pe dir ki inn reçu et touché des acquéreurs? Aster, li dir ou koumsa, hors la vue du notaire, noter pa'nn trouve, me ou pe dir sa mem noter ki ti fini fer papie ant ou ek Govinden, inn pran larzan prete. Me kouma li pe dir hors la vue? Apre li pe dir, sans le concours du notaire sus-signé. San so konkour, savedir li, li pa partisip dan nanye. Me ou noter pe dir, andeor so lavi, inn pey kas. Li pe dir san so partisipasion, ou pe dir ou ti al fer papie avan kot sa mem noter la, kot Govinden ti dir ou koumsa, so 20 milion garde laba, li pou les ou aster pran terin la, selman ou pey li tigit tigit. Kan mwa, mo'nn vinn montre ou, le 28 novam 2020, le 27 novam 2020, ou'nn fer konferans de pres, ou'nn rakont ou zistwar. Landime, mo'nn montre ou enn dokiman ki ou zistwar fos, parski, kouma nou trouve lor lekran, an 2004, ou ti fini signe kom akerer. Me les nou fer lapopilasion konn enn lot zafer aster. Pandan ki tousala ti pe arive, misie Govinden li vinn Moris. La, nou trouve dan zournal, li bien mete, nwar sir blan, ke misie Govinden, le prêteur du PM, ou preter, était là en octobre 2020. E dan lagazet pe montre klerman ena enn dokiman ki misie Govinden inn signe. Nou trouve ki li'nn al gagn kas ar State Bank, 90 milion roupi. Alor, kouma ou pe trouve lor lekran, Loganaden Govinden était à Maurice en octobre 2020. Mwa, mo ti dir ou met ou lord dan ou manti, mo ti dir sa an out 2020. Inn pran ou ziska 27 novam 2020. La, nou pe dekouver Loganaden Govinden ti ar Moris an oktob 2020 e get so signatir la, li'nn signe dan enn dokiman ki li'nn al pran kas dan Moris. Sa boug ki'nn pret ou kas la, li'nn al pran 90 milion prete li aster. Landime lor zournal, nou ena pli zoli linformasion ankor. Get enn kou. Le prêteur du PM, aussi emprunteur de 90 millions de la SBM. Be, misie Govinden, li ti size a enn lanket de l'ICAC. Kouma li rant dan Moris sa lepok la? Kouma zis sa lepok kot mo'nn dir ou al met ou lord dan ou manti la, li vinn Moris, pandan konbien bann ane pa vinn Moris avan, l'ICAC pe rod li, parski kes l'ICAC la depi 9 bann ane pe roule mem la. E li al Economic Development Board, li gagn Film Rebate Scheme, li al SBM, li gagn 90 milion. E kot sa 90 milion la ete zordi? Tousala ou pou bizin reponn la. Aster lapopilasion pou al konpran ki ou pe fer avek misie Govinden. E pou al konpran ki zistwar ou'nn rakonte. Me mo rezim li pou ou. Sa trwa dokiman ki mo'nn montre ou la, ena trwa terin, vinn dir lapopilasion morisienn kouma ou ti pey pou sa trwa terin la, parski tou sa terin la laba zordi, tousala pou ou sa dan Angus Road, ou'nn fer enn sato lor la. Sa si nou pou vinn lor la apre. Me sa trwa terin la, explik lapopilasion morisienn kouma ou ti pey sa. Premie zistwar la, inn fini fer la. Parski 2008 ou'nn zwenn Govinden, 2004 ou ti fini signe akerer ou ek ou madam. Ok? Met ou manti dan lord, parski apartir zordi nou pe koumans enn komision nou osi. Enn komision pou laverite sur Angus Road. Pou ena plizier seans, e sa komision la ena 1 milion aseser. Tou dimoun dan Moris enn aseser ladan. Li pou ziz ou. E lerla kan laverite sorti, li pou kone ki ou ete, ki Govinden ete, ki deal ou'nn fer e ki bann explikasion ou pe done. Parski mo pe donn ou enn oportinite ankor enn fwa. Vinn explike, vinn dir laverite a tout lapopilasion. Kan ou pena nanye pou kasiet, ou bizin pa gagn per, ou bizin vinn koz laverite. Lerla, nou pou gagn clear picture de tou. E apre, nou ava pran tou dosie, nou ava kot direkter pourswit piblik. Mersi, Onorab Pravind Kumar Jugnauth. Bonn sware.